Samverðið, það er komið fyrsta á 8. nóvember, heimastjórnin, Hrafnaþing frá Kilargo og Fiskisló, 14 ármann Kári Ólafsson, bæjarstjóri í Kópavogi, verður í heimastjórninni með mér og Jóni Kristni Snæhól. Maður horfa á höfuborgarpólitíkina, höfuborgarsvæðispólitíkina og í Kópavogi þar sem að einhvern veginn maður skynir að það sé að gerast jafnvel flottir hlutir heldur en í sjálfri höfuðborginni sem er náttúrulega held ég fjóru sinnum stærri að íbúa fjölda séð heldur en Kópavog. Ég var hugsi og ég hef ekki séð neinn fjölmiðil heima fjalla um þennan velborðandi breska lávarð Lord Eatwell sem að slitastjórn Glitnis þar sem að Donna Corleonean Steinunn Guðbjartsdóttir er fremsta dýri flokki sjálftöku hirðarinnar sem að virðist lifa utan við lög og reglur íslensks samfélags. Ég tek það fram með svo að heyri virðist en slitastjórn Glitnis réði þennan virta breska lávarð Lord Eatwell sem er núna held ég að sér rétt hjá mér deildar forseti Queen's College í Bretlandi til þess að reyna að díla við íslensk stjórnvöld, fá þau til að samþykkja nauðarsamninga og skoða eins og það heitir held ég allar þjóðhagslegar stærðir er snúað að Íslandi og slitastjórn og ég veit ekki hvort að fólk gerir sér grein fyrir því að slitastjórn Glitnis undir forustu umrættarar Steinunnar er að vinna gegn hagsmunum Íslands. Sennilega er þetta ekki neinn föðurlandssvík eða svíkað einhverjum þætti en þeir ráða breskan málaliða sem er sjálfsagt með, ég geti ímyndum er 1000 stellingsmund á klukkutíma ekkur lóðis, en það skiptir engu máli, fólk tekur bara það fé út úr þessum slitastjórnum sem það vill og hvort sem það er í eigin vasa eða annara. En slitastjórn Glitnis hefur ráðið við breskan málaliða til að berjast gegn hagsmunum Íslands. Slitastjórnin og Steinunn Guðbjartsdóttir og hennar hyski hefur tekið þá ákvörðun að taka afstöðu gegn Íslandi. Ég fæ ekki skilið þetta öðruvísi en það sé tilgangurinn. Og hvað gerir þessi breski heiðusmaður? Jú, hann kemur fram með þá surrealistísku hugmynd að Íslendingar leiti til Alþjóðagjaldeyrissjóðsins bankagarantí til að borga svo andskotans slitastjórnar hyski gjaldeyrismekkir til. Ég veit ekki, ég hef nú, hérna, ég held að Steinunn Guðbjartsdóttir sé bara minnlaus lögfræðingu sem að vann stóra lottóvinningin og vinnur hann á hverjum degi vegna þess að tekjurnar sem hún skapar sjálfur sér eða skapar eru svona á við lottóvinning fyrir hinn venjulega Íslanding. Ég hef engan stjórnmálamaður, prófessor eða annan séð eða heyrt taka og þessi afstöðu sem ég er að tala að þetta er ráðning þessa manns hefur ekkert með að gera það sé einhver mætur, breskur, heimspekingur eða hagfræðingur sem ætla að gefa íslensku ríkisstjórninni góð ráð. Þetta er einfaldlega að slitastjórn
Glitnis, hún hefur tekið afstöðu gegn Íslandi. Og ég veit ekki hvað á að gera með svona svo, fyrir ekki við því. Ég bara kann ekki að segja það við ykkur. En ég fór alltaf inn að velta fyrir mig því að þessi maður er ábyggrið mesta prúmenni og má hvergi mamsið vita og menn er að velta fyrir sér að senda eitthvað svona gaur á þessa ungu menn sem að er að reyna að stjórna landinu en tekst heldur end sem komið er allega, fremur óburðurlega að það sé verið að senda eitthvað svona þungavirta mann, ég veit ekki hvort það er að því að fórsættis á þegar hann er hérna mentaður þarna í þessum þekktu bresku mentastofnunum en þetta er eiginlega með ólíkindum og ég bara segi varð ykkur vegna þess að svona minnum bröða alda það að Íslendingar séu svo vitlausir, svo óbóðslega heimskir að okkur datt þetta til hugar að leita til alþjóða gjaldeyrissjóðsins til að geta borgað út sjálf. Næja, ég ætla að passa mig á að segja ekki, ég meina það er fullt af lögfræðingum í kringum Donnu Corleone Steinunni Guðbjarnsdóttur sem er sennilega að mínum mati einhver mesta óþurftar manneskja sem að starfar á Íslandi allavega núna og en ég veit ekki hvort þeir halda að það sé að setja á þessa tvo strákar sem er að burðast við að stjórna landinu og er ekki enn farin að gefa nokkra von. Hringdi mig maður frá Íslandi í gær, þekktur fjárfestir sem sagðist aldrei hafa séð og orðið, já, séð eins mikið að vita það eins miklu af peningum og lausu á Íslandi sem menn vissi ekki hvað er að gera við vegna þess. Það er engin stefnumörkun frá stjórnvöldum, það eru samningalausir, það veit engin neitt. Jú, forsætti sáðan Hergert segir að það séu nefndir á störfum og það séu vona á einhverjum fréttum fyrir lok nóvember, mér skilst að það eigi loksins að sýna okkur tillögur hagræðingarhópsins á með hérna, forsætti sáðan neittinsins á mánudag, ekkert hvort að það eigi að fylgja svo hlaði eða kynna reitt. Þetta það er ekki læg, sorry. Ármann K.R. og Jón Kristinn hérna handa með hotnið, ekki missa því. Velkomin í nýjan og glæsilegan spilasal á Lækjatorgi. Háspenna. Sagarblöð, fræsitennur og bitverkfæri til trésmiða í miklu úrvali. Sérverslun fyrir handverksmenn, Ásborg, Smiðjuvegi 11. Sérhæfing í gleri og speglum síðan 1969 eina glerverksmiðan á landinu með CE-vottaða framleiðslu, Íspans Smiðjuvegu 7, Kópavogi. Veitingahúsið Brúin í Grindavík, glæsilegt jólahlaðborð í nóvember og desember. Rólegt og þægilegt umhverfi, lifandi tónlist, panti tímanlega, sími 894-2013. Veitingahúsi Brúin, Grindavík. Þegar þig vantar ný dekk undir bílinn á góðu verði, jafnvel ódýrari en annars staðar, kíktu þá á dekkverk.is og gerðu verðsamanburð. Við erum að Lyngási 20 í Garðabæ. Opið frá 10 til 19 alla daga, líka helgar. Hver er framtíð íslenskar orku? Haustfundur Landsvirkjunar í Hörpu, 13. nóvember klukkan 14. Taktu þátt í fundinum, skráning og bein útsending á landsvirkjun.is. Topp þjónusta, topp árangur. Allir þurfa þak yfir höfuðið. Mikil sala, okkur vantar eignir á söluskrá. Valhöll, fasteignasala í 20 ár, sími 588-44-77. Marg verðlaunuðu Goodyear geðadekkin færði hjá okkur, hjólbara vegstaði Sigurjóns, Hátúni 2A. Villibráðar hlaðborð perlunar, jólahlaðborð. Og nýr fjögurarétt ala kartimatsedil á 8.350 krónur perlan. Lundur 52-60 í Fossvogsdalnum í Kópavogi, skoði teikningar á bygg.is. Bygg búum betur. Nýtt frá Vilko, bakaði þetta í hrökkbrauð, holt og ljúfengt. Vilko, einfaldara getur það ekki verið.
Mundu að vera í áskrift. Þú finnur þínar eftirlætistölur á lotto.is. B.O.T. er þú vilt vera viss. Langar þig að prófa eitthvað nýtt? Nú færðu reyktan kjúkling frá Holta. Grunnur að góðri máltíð. Bættu smá Washington í líf þitt. Icelandair. Þú ert að horfa á INN, Íslands nýjasta nýtt. Sér aftur, Ármann Kár Ólafsson. Ármann Alþingi sem einu sinni var hér á INN, komin í heimastjórnina með Jóni Kristni, Guðlaugur Þór við skiptustörfi í Brussel, þeirri borg hættulegra mála. Og Hallur Ársson, bannum gafinn, við verðum ekki vandir að velkomin Ármann, gaman að sjá þig aftur. Já, takk fyrir það. Ég verið að velta fyrir mér í þessari prófkjör umræðu í Reykjavík sem að kannski rís hæst í stjórnmálunum í dag eðlilega eftir það að besti flokkurinn virðist vera úr sögunni að maður skynjar það einhvern veginn að Kópavogur sigli í góðum meðbyr. Þið eruð að selja lóðir, ég sá hvort þau búin að selja lóðir núna á einhverjum undanförnum missurum fyrir miljard eða miljardagir í klára hverju. Það eru byggingakrannar í gangi í Kópavogi, unga fólki vill búa í Kópavogi, Reykvíkingar hafa áhyggjur, segja við það eru varúrða að flökka á loftum og unga fólki vill fara úr bænum með börnin sín. Hvað ert þú að gera með einhverjum töfra sprota? Eða er þetta ekki svona plott eins og þetta brinnist þetta? Jú, þetta er sem sagt, þú dregur ekkert úr í sjálfu sér, sko, því að það er enda ekki rétt. Ef við skoðum tvö ár varandi í lóðasöluna, þá er þetta 3 milljarar, en á þessu ári er þetta 800 milljónir. Og, fyrir ekki þið? Þannig heldina síðan við tókum við að þá er þetta þrír, en ég á nú vona því að við munum selja lóði fyrir meira og á annan milljarð á þessu ári þegar uppi staðið. Hins vegar varðandi það af hverju fólki vill flytja í Kópavog að þá höfum við sagt að sjálfstæðismenn að innviðirnir eru svo sterkir hjá okkur og þjónustan er svo góð. Það auðvitað skiptir miklu atriði og þegar við horfum bara til skólan okkar að við erum í rauninni með nýju skóla, þar sem voru 10, nýju af því að einn var sameinaður og þeir eru allir tilbúnir og nýjustu skólarnir að þeir eru bara, hvað séð, þeir eru búnir nema við erum reyndir að stækka einn skólan vegna þess að það flutt svo mikið inn í það hverfi, við erum að stækka nýjan skóla en einhver síður að þá hérna eru líka íþróttamannvirkin okkar mjög öflug og svona leikskólamálin er í góðum málum og málefni eldri borgara þannig að það auðvitað hjálpar mikið til því unga fólki eldist auðvitað þegar að framlega stundir svo erum við vel í sveitt sett við erum miðsvæðis, við erum miðjan á höfuðborgarsvæðinu þannig að þegar þú flyttur í Kópavog að þá er eiginlega sama hvar þú vinnur það er alltaf tiltölulega stutt í vinnuna og það eru auðvitað líka kostur þannig að þetta spilar allt saman þannig við erum mjög ánægð með þetta. Þegar hrunið varð á sínum tíma þá var skilað mikið á lóðum og skuldastaðan hækkaði og við sögum alltaf þegar að við förum að réttu kútnum að þá munum við fyrst fara að staði Kópavog og það er bara einfaldlega að ganga eftir. Jón Kristján, þú ert allur nútum kunnugur, bæði í bæjarstjórn og pólitík í Kópavogi og pólitík í Reykjavík, í sjálfstæðisflokknum sem við erum að tala um og það sem að prófkjörið er nú eftir viku, 20 mann sem er að taka þá, ef einhver spyrði, verður saman þegar við pólitíkinu, ástandi í pólitíkinu, hérna í Reykjavík, í Kópavogi? Bera þetta saman? Það er kannski erfitt því, þetta er allt mismunandi persónur. Eftir höfðinu dansa limitnir og við erum það heppin í Kópavogi
eiga alveg frábæran bæjarstjóra. Ég hef oft sagt Ármann að hann er svona galdrakall, til dæmis ef ég myndi henda Ármanni í fallið í 10.000 feta hæð yfir Sahara og hann myndi lenda í miðri eyðumörkinu eftir viku var hann búinn að opna ísbúð. Og hann er útsjónarsamur og hérna, þetta er ótrúlegt að með því hvað Kópavogur og pólitíkinn Kópavogur búið að vera mikið jarðsprengjusvæði, að þá hefur þessi bæjarstjóri og síðan þessi meiruhlut og sérstaklega forustu með hinna flokkana Framsóna flokks og Öfsvunarlisistans staðið mjög þétt saman. Ef að ég á gaggrína eitthvað varðandi þennan meiruhluta, þá vil ég bara beita innri gaggríni á sjálfstæðisflokkinn í Kópavogi, vegna þess að það er hreint út sagt óþolandi að meðan að svona vel gengur og Kópavogsbúar eru svo ofboðslega ánægðir með bæinn sinn. Ég bý nú í Kópavogi og hef nú verið í bæjarstjórn Kópavogs og hérna þekki þessi mál mjög vel. Þá er það óþolandi fyrir svona almenna liðsmann eins og mig sem er búinn að leggja tíma og fyrirhöfni að styðja þennan flokk og tala málnas, að það sé alltaf einhverjir innan flokksins að pikka í bæjarstjórn. Alltaf einhver innanflokks átök. 70% af pólitíkinni innan sjálfstæðisflokksins í Kópavogi fer í einhver svona röfl, japl, jaml og fur hluti sem akkurat skipta engu máli þegar á heildinni litið. Og ég verð að segja það að í næsta prófkjöri þá eru til dæmis bara tekist á það hvort að sjálfstæðisflokkurinn í Kópavogi ætli bara yfir höfuð að standa saman í þessari pólitík í bænum eða ekki. Ég veit ekki hvort að Ármann sé sammála mér í þessu, en til mass má geta, og við tölum núna prófkjörin, að þá er endalaust verið að röfla það í Kópavogi, sem er allstar annars stað búið að blása af í landinu, að þeir eru einungis fá að taka þátt í prófkjöri sem eru búin að borga félagsgjöld. Það eru mörg þúsund manns sem styðja sjálfstæðisflokkinn í Kópavogi. Og eru flokksbundir í hinum ýmsu félögum, í Eddunni sem er félag kvenna, í Baldri sem er félag sjálfstæðismanna í verkalýðsstétt, í hérna Tí sem ég var nú einu sinni formaður og elska það félag mjög mikið, sem er ungi sjálfstæðismenn, og svo er sjálfstæðisfélag Kópavogs, að þá að skikka fólk til þess að borga til þess að fá að taka þátt í prófkjörinu. Þetta er svona teboðshugsun sem stendst engan raunveruleika hérna í dag. Og þetta var blásið af í Reykjavík, en núna eru uppi miklar deilur í sjálfstæðisflokknum í Kópavogi hvora leiðinu að fara, og þá verður þetta 500 manna prófkjör. En hverju deila? Já, það er inn í fulltrúaráðinu og þeir einstaklingar sem þar sitja inn í kjörnefnd. Sæppest að segja alltaf að ég nú ekkert að fara og djúpt onni í svona einhverja arma pælingar þarna inn í flokknum hjá okkur, en þessi, það er alveg rétt hjá honum Jóni Kristni að það er verið að takast á þetta, og þetta er náttúrulega að mínu viti alveg ótrúlega umræða, vegna þess að í síðasta prófkjöri hjá sjálfstæðisflokknum í Kópavogi þá kusu 3000 manns í prófkjörinu, og það sjá það allir hversu öflugt það er að fara inn í kosningar með slíka þáttöku í prófkjöri. Og það eru þetta grundvallaratriði fyrir sjálfstæðisflokkinn. Akkurat. En það er hins vegar þetta svo skrítið að þeir alltaf eru að tala aukið lýðræði, að þá ætlu vilja ákveðnir aðilarinn í sjálfstæðisflokknum fara að loka flokknum með þessum hætti. Og af hverju núna, hver er tímapunkturinn núna, af hverju var það ekki síðast eða þar áður? Þegar ég byrjaði og tók þátt í mínu fyrsta prófkjöri, þá þurftur ekki eins og að vera flokksbundin. Eina sem þurftur að gera var að skrifa í gestabók þegar þú komst inn á kjörstað. Og svo var þetta lokað og ég var svo því alveg fylgjandi að þú þurftur að vera flokksbundin, en núna áttu að vera, þurfa að greiða líka, vera búin að greiða félagsgjöld. Svo er þetta bara ekki framkvæmanlegt. Því að býtum við hvaða gjalda er verið að miða, og þú ert með valgreiðslur og ungir sjálfstæðis með rukk ekki félagsgjöld og eldri borgarar þurfi ekki að borga félagsgjöld og svo framvegis. Þannig að það er verið að taka gott form sem hefur virkað vel
og einhvern veginn að reyna að breyta því breytingana vegna og það getur vel verið að sumir sjá sér hagsmunni því og ég ætla allavega að segja það alveg eins og að það hlýtur að gagnast þeim best sem fyrir eru að gera þetta með þessum hætti og hverjum langbest að hlýtur að gagnast oddvitanum langbest að gera þetta með þessum hætti en ég ætla hins vegar að lýsa því yfir að ég á móti þessu sjálfur ég vil hafa þetta opið og óttast það ekki að sem flestir taki þátt Þetta bara óþolandi umræða því að sjálfstæðisflokkurinn hefur farið í gegnum mjög erfiðan tíma frá hruni Það verið að reyna að laða fólk að sjálfstæðastefnunum því án sjálfstæðastefnunar bara ekki tætt að byggja þetta land og þá einhverju delirandar í Kópavogi sem vilja loka þessu. Hefta aðgang fólks að hérna líðræðum sem í prógjörnum þegar lindis einhver líðræð sem felst í því að velja sína fulltrúa. Fólk vill hafa hönd í bakka með það hverjir veljast á framboðslistana, fólk vill hafa hönd í bakka með það hver leiðir listan. Og það hreint út sagt móðgun við mig sem sjálfstæðismenn í Kópavogi að þurfa að sitja undir þessu svo er annað en ég ætla bara aðeins til þess að loka þessu ég ætla bara að fá að klára þetta það er alveg líka hreint óþolandi að stofnanir flokksins geta ekki tekist á innri málefni flokksins og það eru bókanir einstakra bæjarfulltrúa á bæjarstjóran sjálfan að hendi hérna bæjarfulltrúa í Kópavogi þetta bara hneyksli förum hérna aðeins út fyrir lokal patriotisman ykkar sem er að verða eina óbærileg við erum samt að taka smá fylgi sjálfstæðarflokksins hérna í Kópavogi ég verða í Reykjavík eða á landsmæli hvað þá kannski er Reykjavík líka þá vantar svona cirka 10-15.000 sjálfstæðarmenn sem voru og er ekki lengur og eru í fílu út á einhverjum ástæðum kenna flokknum ennþá allt það sem illa hefur farið í þjóð. Hvernig stendur flokkurinn í Kópavogi? Veistu það út frá skoðanakörnum þá bara... Hann fór beint í Kópavogi aftur. Verði að... Ég verð að viðkenna það... Hvað er það lega að sé? Já, nei, bara satt best að segja, þá ekkert verið að skoða Kópavogi sérstaklega í þessum skoðanakörnum. Og ég hef ekki látið gera neina slíka könnun, þannig að nú þegar ég horfi í augunaður yngvi á skæpinu þá verið að segja alveg sér ég hef ekki hugmynd það þegar þú ert að tala skoðanakönnun. En mér finnst hins vegar bara andrúsloftið í bænum gagnvart sjálfstæðisflokknum vera gott og mér finnst vera svona meðbyr með okkur og ég óttast ekki þegar að kemur að kosningum en hreinar og klárar tölur ég ekki með en svona mín tilfinning að við séum alveg á ágætis siglingu. Nú þekki ég svolítið til vegna þess að sonur minn og barnabarn búa í tói Kópavogi og ganga í Kársnesskóla sem er greinilega afar vel reikin stofnun. Já, ég gekk í hann líka. Og vaktir orðatek, það sem ég hef upplifað. Er einhver sérstök stefna líka, ég öfunda Kópavog búa þegar ég sæki strákinn nafna minn á íþróttaæfingu, fótboltaæfingu hérna í fífuna hjá okkur og það er gríðarlega flott mannvirki. Þú talar þetta á, en þetta grundvöllurinn, hvað við segja, styrkleika Kópavogs, að batna fólk að sér þessar fínu aðstöðu og metna þeim sem er í því að hlúa fannum. Já, það er stór hluti af þess og ágættu við skulum minnast á Kársnesskóla því að kona mín kennir þar og verum mjög ánægð með að heyra þetta hjá þér. En það er þannig að þetta byggingarnar og umgjörnir eru eitt en svo kemur starfið og til skjalana og starfið í skólanum hjá okkur er mjög gott og það sem við höfum líka gert að við höfum rekið mjög öflugar félagsmiðstöðar. Og ég held að það sem er annars skýringin á því og svo auðvitað frábær starfi íþróttarhreyfingunni að við höfum verið að sjá allar svona tölur sem snúa neyslu, tóbaks, áfengis, vímöfn almennt að þær hafa verið að fara niður hjá okkur frá ári til árs. Þannig að allar slíkar mælingar sem við gerum að þær eru að koma gríðarlega vel út fyrir okkur. En varðandi skólana þá höfum við líka lagt mikið upp úr því að svona ákveði sjálfstæði skólana.
Þannig að þó við séum með skólastefnu sem að þarf að fara eftir að þá höfum við líka skapað svona ákveðið rekstrarlegt svigrúm fyrir skólana til þess að þeir geti í rauninni kannski þá haft svigrúm til að taka ákvarðan til sparnar hjá sér sem þeir geta síðan eitt eða þeir hafa umfram fjármagn til þess að svona íta undir þær áherslu sem að þeir hafa hjá sér og þetta held ég sé líka mjög mikilvægt og það sem að eru þetta síðan ánægilegt við þetta allt saman þennan batnandi rekstur og að þá erum að sjá núna mikinn rekstrarafgang og góðan og við erum að greiða skuldinni hratt og það eru þetta kemur til vegna þess að fólki laðist á áratna með okkur starfsfólk Kópavogsbæjar og er að skapa þetta svigrúm þó svo að við höfum algjörlega haldið okkur höndum þrátt fyrir kosningar ár þá heldum við okkur höndum í þessari fjárhagsáætlun en það að greiða niður skuldir að þá náttúrulega skörum við vaxtatekjurinn í framtíðan og munum fá enn frekara svigrúm einmitt gagnvart skólunum og ég held svona þegar að það svigrúm fer að skapast þá munum við sérstaklega horfa á skólan og þá ég að tala leikskólana líka. En er Kópavogur eftir hrunið og þessar aðgerðum sem við hafi farið út í ég lasa eftir einhverjum gúrú á sviði efnahagsmála að besta fjárfesting sem nokkur maður geti farið út í núna væri að borga skuldir og það sem ég er að velta henni mér að eins og þið voru látna eins og að bæjarfélag urðu fyrir gríðarlegum áfallum ertu fjárhagslega núna og vandar að vinni fyrir 2014 og vandar að reyndu að afgreða þá er þið komin í lignan sjó sko það sem að fólk gleymir stundum þegar að vera að tala skuldsetningu Kópavogsbær var orðinn mjög skuldsettur og skuldaði 250% af tekjum hann er núna komin nið fyrir 200% samkvæmt síðasta hálfsársuppgjöri og við verðum komin onni 170% þar að segja skuldsetningu miðað við tekjur árinu 2017 þetta var eitthvað sem okkur dreymdi ekki en það kannski ekki stóra máli bara skuldsetningin sem slík heldur líka þetta veltu fé frá rekstri þar að segja hvað þú hefur á milli handa á milli til þess að greiða niður skuldir og til þess að fara í framkvæmdir og þegar að vestlétt þá var þetta í kringum milljarður og núna er þetta þrír þannig að menn sjá hvað batinn er mikill þegar að vestlétt þá eru skuldir án lífeyrissjóðsskuldbindinga kominir yfir 40 milljarða þeir eru núna í 37 þrátt fyrir að hafi verið vísitölu hækkun sko þegar þetta voru rúmi 40 milljarðar þannig að það eru það er svo mikill bati í þessu að þetta gerist þetta eru í raun eginn töfrabröð þetta er lóðasalan þetta er átaki í rekstri sína aðhald og láta hlutinu sem að gera smám saman en það sem að mér þótti slæmt þegar við lögum fram síðustu fjárhagsáætlun að þá vorum við að skila áætlun sem að reikna með rekstrahagnað upp á 600 milljónir í staðinn fyrir 100 milljónir árið 2013, sem fjárhagsáætlun næsta árs skila þá 600 meiri afgangi og þá vildu aðilar strax fara að eyða einhverjum 250 milljónum í að kaupa íbúðir til þess að fara inn á leigumarkaðinn og það er einhverja tíu íbúðir hefur náttúrulega ekkert fyrir leigumarkaðinn að segja en 250 milljónir þá ertu bara fyrir það ef greiðinu vext í staðinn að þá ertu með þetta hvað 17-18 milljónir til ráðstöfunar árið síðar ef greiðinu 250 milljónir þannig þegar greiðinu milljarðina þá áttu 70-80 milljónir afgangsinn í næsta ár og þegar þú tekur þetta milljarð fyrir milljarð að þá áttu þetta 70 plus 70 plus 70 plus 70 það eru peningar sem eru komni til að vera það er ekki einskiptis þú getur minkað hagnaðin og fjárhagsáætlun eitt skipti með að hendin 250 milljónum í eitthvað dekurverkefni en þar með ekki að greiða niður skuldir þannig að þetta er algjörlega hárrétt besta fjárfesting sem þú getur gert er að greiða niður skuldir þá eykur rekstrarafganginn og þá getur þú farið í betri þjónustu inn í framtíðina skilurðu núna einhver hvað ég sagði með ísbúðina Já, ég geti, Jón Kristi, það er svo margt sem ég skil hjá þér og annars sem ég skil ekki. Ég skil það núna að það er komið tími til að fara auðlýsingalega og eftir það þá förum við frá lokalpólitíkinni Kópavogi og horfum á landsmálinn og ríkisstjórnina okkar innan gæsalappa sem er að starfa og margir hafa áhyggjur af að það sjá ekki á að það séu komin nýjir herrar með völd. Hér var stutt hlé. Læknavísindin hafa lengi þekkt virkni kólesteróls í mannslíkamanum.
og ef magn þess í blóði fer yfir æskileg mörk getur það valdið hjarta- og æðasjúkdómum. Neysla Benecols er náttúruleg leið til að halda kólesteróli í skefjum. Rannsóknir sýna að dagleg neysla Benecols með mat lækkar kólesteróli í blóði verulega og hefur þannig góð áhrif á heilsuna. Benecol, fyrir þá sem vilja lækka kólesteról. Með óbíleiklinum getur þú fengið fjóra vildarpunta Æslandir á hvern lítra eða 150 punta á áfyllinguna. Þetta gerir 7500 punta á ári hjá meðalnotanda til viðbótar við öll afsláttakjörin. Svo færðu þetta 15 krónar afslátt af lítranum í tíunda hvert skipti. Þetta færðu hvergi nema hjá OB og Ólís. Með óbíleiklinum. Græni svanurinn prýðir Ajax. Gerðu heimili skínandi hreint með Ajax. Fiskikóngurinn sofa við 3 opinn virkadaga milli klukkan 7 og 18.15. Nýr fiskur alla daga, líka opið á laugardögum milli klukkan 10 til 15. Fiskikóngurinn sofa við 3, ávallt ferskur. Er bunan orðin kraftlítil? Þarft þú að pissa oft á nóttunni? Próstaminus er öflugt náttúrulegt efni fyrir karlmenn. Góð samskipti eru ekki tækin sem þú heldur á. Góð samskipti eru ekki að tala rétt eða stafsetning. Þú þarft ekki að vera fyndin, kunna nýjustu frasana eða málsætti. Bók veitir verður eitt af diskana látið. Askana verður ekki diskana. Góð samskipti eru að setja sig í spor annara. Að gleyma því aldrei að annað fólk er með þarfir og skoðanir sem eru öðruvísi en okkar eigin. Góð samskipti eru þolinmæði, líkamstjáning, sögur og hreyfing. Góð samskipti eru að leiða frekar en skipa, að sýna athygli og að muna hluti sem snúast aðra. Góð samskipti bæta lífið og þau verða til hjá okkur sjálfum. Já, góð dag. Gott verði bónus nýtt íslensk grísakjöt. Grísa bór, grísa hakk, grísa lundir, grísa nakki, grísa hryggur. Gott verði á nýju grísakjöt í bónus. Þú ert að horfa á INN, Íslands nýjasta nýtt. Þar aftur heimastjórnin Arman Gáður Ólafsson, gestur hjá mér og Jóni Kristín, við erum að tala fyrirmynda bæjarfélagið Kópavog, sem að virðir, já, er bara eiginlega fyrir heitna landið. Dæma má, það hafa orðið frá því að við vorum hér fyrir viku. Hamfarir í Reykjavík, það sem að besti blokkurinn var formlega lagður niður, Heiða Kristín Helgadóttir, stjórnar, annar af stjórnar formönnum Bjartrar framtíðar, held ég það heiti núna, hún sagði, held að það verið í Kjarnanum, hún skrifaði grein um kynni sinni á Jóni Gnarr og hennar afskipti sem þetta pólitík og stofnun Bestaflokksins. Það sem hún sagði að það þyrfti að leggja af klíku Bestaflokksins því að besti flokkurinn væri klíka. Þessar breytingar eru gríðarlegar en fyrstu skoðanakannanir sem voru framkvæmdar að vísu daginn eftir með helmingsþáttöku, sýttu bara enga breyting. Það er kannski, það er tvíþætt að hérna sem er í gangi. Í fyrsta lagi er það rétt að það var mikil klíku stjórn og það eru klíku stjórnmál í meirihlutunum í Reykjavík. Það er ekkit, og í öðru lagi, alls ekkit óeðlegt við það að besti flokkurinn með að við, þá hann dómunar að alla sko síðustu viku í fjölmiðlum og Jón Gunnar gjörsanlega hafði frítt spil að þarna hérna haldi besti flokkurinn sínu. Sjálfstæðisflokkurinn er núna að ganga í prófkjör þetta viku og það verður að segja sig svo að þar hefur verið afskaplega lítil samheldni meðal aðal og vara borgarfulltrúa og hreinlega kannski ekki mjög trúverðu pólitík sem Sjálfstæðisflokkurinn hefur að sýna af sér að mörgu leiti í Reykjavík. Núna eftir viku verður úr því skorið hver fær umboðið til þess að leiða flokkinn áfram og ég er þess fullviss að þar mun Júlíus Vífill fá glæsilega kosningu og þar með skýrt umboð til þess að leiða flokkinn áfram og þá mun
munum við sjá betri og hagstæðari tölur fyrir sjálfstæðarsflokkin. Það einfalda eftirspurn eftir pólitíkus eins og Júlíus Sýbli, þetta grandar hægur maður, þetta mikill húmanisti, þetta mikill húmoristi líka, en umfram allt þá hefur hann þessa ástriða að vinna fyrir Reykvíkinga. Hann er lús yfir borgarfulltrúi. Og menn vita það að það eru alltaf opna dyr og hann er að hitta og búna á þessum stutta ferli sem oddviti búin að rækta grasrót flokksins gríðarlega mikið. Þannig að fólkið í borginni, það mun treysta Júlíus til þess að leiða flokkinn áfram og grasrótin sem er náttúrulega turbóvélinn í flokknum í Reykjavík, eins og annars staðar í landinu, hún er tilbúin að fylgja honum. Hún er vel undirbúin. Þannig að ég óttast ekki að sjálfstæðisflokkurinn eigi eftir að horfa á þessar tölur sem eru allt og lágar meðal við hvað pólitíkinn í Reykjavík og hendi besta flokksins í umboði samfylkingarinn er búin að vera hræðileg. Við erum að tala skuldasöfnun, þetta heimsmet í skuldasöfnun. Og það sást alveg hérna í sjónvarpunum daginn hvernig Júlíus Vífill hundskammaði og rúlaði yfir Dagbjarð Eggertsson og þeir voru með við hliðin á sér sérfræðing sem átti að svona vera hlutlaus. Hann samþýtti hvert einasta orð sem Júlíus Vífill sagði um skuldastöðu borgarinnar og fjármálastjórnina yfir höfuð. Meðan að Kópavogur að lækka álögur á sína bæjarbúa, þá er Reykjavík að hækka álögur á sína bæjarbúa, borgarbúa. Og þarna koma því, og það er fjölskyldan og kannski það sem sjálfstæðsflokkurinn í heildsinni þarf að horfa til í þessari ríkisstjórn, að það er að ef að fjölskyldurnar er ekki í lagi í þessu landi, þá er landið ekki í lagi. Og ég er búin að segja þetta 100 sinnum á þessum vettvangi. Sko það sem mér sýnist er að... Þorgeir Kjarkasagði held ég að það verið þá. Á föstudaginn var, þá voru hún og Ástór Friðriksdóttir hjá mér, að það var alveg sama, það myndi ekkert gerast með sjálfstæðarflokkinn nema sjálfstæðarflokkurinn á landsmæli eða á landsvísu og í borginni, sem er sjálfstæðarflokkurinn sem er í ríkisstjórn, ef að þau ekki störfuðu saman og gengjuðu sjálfstætt í sömu áttina, að þá myndi sjálfstæðarflokkurinn ekki ná aftur vopnin sínu sem hann hafði og horfa á þessa 10-15.000 sjálfstæðismenn um allan, flesti náttúrulega á höfuðborgarsvæðinu, að ef að stjórnin ekki pluma sig og færnættir, að þá á flokkurinn í bæjarstjórn miklu erfiðari stöðu. Já, þetta er að mörgulítið rétt, ég má aðeins koma inn á þetta aftur. Að það hefur verið fylgni milli gengi sjálfstæðisflokksins í sveitarstjórnarkosningum og hérna ríkisstjórna þáttöku. Það er að segja að þegar sjálfstæðisflokkurinn hefur verið í ríkisstjórn, þá hefur sjálfstæðisflokkurinn í sveitarstjórnum Miðsvegarlandið átt erfiðara uppdráttar nema einni undantekningu og það er borgarstjóratíð Davíðs Oddssonar. Það var slit úr öllu samhengi. Það skipti engu máli hvort að sjálfstæðisflokkurinn var í 27% eða 41%. Davíð var bara með rúmlegan meira hlut í borginni og hélt því þangað til hann fór út sem borgarstjóri. En ég held að þetta mál til sansvega fær, en það er líka okkar hlutverk sem erum í sveitarstjórnum að koma okkar sjónumum á framfæri, því að ríkisstjórnin auðvitað er að sigla sína leið og við vitum að það er brotsjór hjá henni og það veit öll þjóðum það, þannig að kjósendur verða að horfa meira á sitt sveitafélag og slíta þetta í rauninni svolítið úr samhengi og spyrja sig því eins og í Reykjavík, hvernig hafa þeir raunverulega verið að standa sig, svo stjórn sem nú er, og það sem að litla sem ég hef rýnt til dæmis í fjárhagsáætlun þeirra, að þá er aðhlutin þeirra, það er að segja, já, stofnanarhlutin eða hvað ég maður kalla, að skila svipæri rekstrar afkom og Kópavogur 400 miljónum þrátt fyrir að vera 4 sinnum stærri. Og ég segi bara Reykinga, horfiði á þetta og spurja þessum árangurinn, og ef að ég kann að lesa rétt í þetta hjá þeim, að þá koma þar inn 200 miljónur vegna stöðumælasjóðs og það er einhverja tekju sem önnur sveitafélag hafa ekki. Þannig að ég held að Reykingar verði í raun og veru að rýna verk þeirra aðila sem að nú er að fara frá völdum og dæma þá síðan þessi framboð út frá því sem að og sjálfstæðisflokkinn sérstaklega í þessu tilviki. Svo þetta spyr maður sér líka hinu þegar að vera að tala klíku stjórnmál, saman hvað við köllum það, en þegar allir
eða hvað að segja, það hefur verið mjög mikil umræða í kjölfar hrunsins að það þurfa að auka lýðræði og borgararnir verða að koma meira að stjórninu og svo framvegis. En þá virðist að vera að þeir framboð sem að ákveða í, bara inn á kaffihúsu eða heim í stofuhöfingur hverjir eiga að fara fram að þau sé að ná gríðarlega góðum árangri. Akkur. En þeir flokkar sem eru með líðræðislegustu vinnubröðin að þeir hafi síður árangur sem erfið svona það minnst að það sett í samhengi við sögulegt fylgi þeirra flokka. Og þetta er áhyggjöfni. Við getum ekki kalla á líðræði og tekið þátt í að velja á lista ákveðna flokka en kjósa síðan flokkana sem að bjóða okkur ekkert upp og það að hafa áhrif á þeirra starfsemi. Og neita að tala við borgarana. Það eins og með í skólamálunum hérna í Reykjavík að þá einfaldlega að hafa verið teknar með gerræðislegar ákvarðanir á samráðs við borgarana. Það hafa verið teknar ákvarðanir í skipulagsmálum, í umferðamálum hérna, sérstaklega hérna í Vesturbæja Reykjavíkur, á nokkur samráðs og þetta er ganga, sko, borgarbúar að ganga göflunum út að þessu. Bílar eru velkomnir í Kópavog, það skal til. Já, og hvað eru margir stöðumælar í Kópavog? Engin. En, það svolítið merkilegt að gerast, það ekkert merkilegt að á laugardaginn kemur eftir viku, að þá verður kosið í brotgjöri og á miðvikudag og fimmtudag, að þá munu allir þeir sem eru 20 sem eru í framboði, hérna fyrir sjálfstæðarflokki í Brókjörn í Reykjavík fá hver 8 mínútur til að kynna sig og sínar hugsjónir og málefni hérna á INN og þá fá Reykvíkingar sem sagði að tækifæri til að horfa á fólk sem að vill gefa sig í stjórnmál til þess að vinna hefur brennandi áhuga á því að vinna að málefnum borgarinnar en er ekki búið til hérna á kaffihúslista sem eru búin til á kaffihúsum þú verður að koma, þú verður að koma, við verðum að gera þetta. Og svo allt í hennu eru borgarfundur og Reykjavík orðin bara, þú veist, einhverju svona, ég segi allt í góðu, hérna, í góðum ásettingi, svona hippalegir og gott menningarfólk og pop, barar og annað. Það má segja eitt um... Það þekkir engin reykvíkingur þessa fulltrúa fyrir utan Gnarri. Það eitt líka sem ég vil segja um þennan 20 manna hóp sem verður hérna á skjánum hjá okkur næstu viku. Að þetta fólk hefur brennandi áhuga á borgarmálum og er að bjóða sig fram til þjónustu til að vinna borginni til heilla. Þetta er fólk sem eru bæði borgarfulltrúar og varaborgarfulltrúar og hafa verið í nefndakerfinu og svo fólk sem eru að koma utan að einskerum áhuga og finnur farfi fyrir sínar hugsjónir í sjálfstæðisflokknum. Þannig að það verður mjög gaman að sjá þetta á miðvikudag og fimmtudag þegar við sýnum þetta. Ein stór spurning sem til dæmis mér finnst að allir þeir sem koma fram í næstu viku eiga að svara hvað afstöðu hafa þeir til þess að humbúk samkomulega sem ríkisstjórnar og Reykjavík gerðum Reykjavíkurflugvöll sem er bara sko hneyksli og gerir ekkert nema að slá á frest allri fjárfestingu og flugöryggi í landinu og menn hafa núna verið að skrifa greinar og það verið mjög fróðlegt að sjá til dæmis hvað borgar fulltrúa frambjóðundur sjálfstæðarflokksins munu segja. Komið rosalega óvart að Jón Kristinn skildi koma með þetta atrið með flugvöllin. Það er eiginlega aldrei rætt þetta. Það nú þurfum að menna sína djörfung og dug. Þetta eru örugglega spennandi þáttur og... Það sem skiptir gríðarlegu miklu málum fyrir borgarmálin og bæjarmálin almennt, það er þessi ríkisstjórn sem að ég sá það í morgun held ég að nefndirnar sem að Sigmundur Davíð er búin að skipa til að vinna frumvarpum og stíku það nálgast eða fer fram með við íbúatölu Súðavíkur ref, sem er nú svona einhver snjall blaðamaður hefur fundið þá viðmiðun en ég það menn er að hringi mig hérna vestur til Ameríkustur og spurði mig hvort að ég viti eitthvað vegna þess að mönnum finnst bóstalega að það sé ekkit að gerast hjá þessari ríkisstjórn. Hún er búin að lifa í 6 mánuði, það búið núna síðbúið að setja á lækirnar nefndir til að vinna að þeim málum sem að þessi tveir ungu menn lofuðu
lofuðu fyrir kosningarnar og Sigmundur Davíð sérstaklega að tvöfaldaði næstum því fylgi Framsóknarflokksins með þessu. Það er allt farið. Hvert einasta prósentu stig og menn spyrja með þess að Pétur Blöndal, alþingismaður, hann sagði í gær að eina sem vantar til að koma sinn land í gang er að búa til störf. Það er bara engin störf að verða til og mönnum er farið að lengja mjög eftir því að finna þess merki að það séu tveir ungir menn, framsæknir menn sem að skilja mikilvægi þess að snúa við stöðnunartímabili kommúnistastjórnar Jóhönnu Sigurðardóttur, en menn sjá bara engin merki um að eitt en eitt sé að gera. Sko, ég aðeins varandi það þegar verið að gera grína fólki nánast fyrir að skipa nefndir, að þá vil ég bara undirstrika það mitt sjónarmið og sjónarhot að þær eru auðvitað nauðsynlegar. Nefndirnar verða til þess að það koma mörg sjónarmið á borðinu og það miklu líklegra til þess að þú komir með niðurstöðu sem að aðilar geta sett sig við og allir þessir aðilar nefndunum eru fulltrúar einhverja. En það sem að virðist vera líka eitthvað rosalt atriði sýnismanni að það eru mennur skipari nefndur og svo stendur yfirleitt síðast ekki greitt þóknun fyrir að sitja í nefndinni. Og hvað gerist þá? Þetta mennur að gera þetta í svona hobby. Og ég hef stundum spurt með því að skipir nefnd fyrir mikilvægan málaflokk eins og til dæmis varandi niðurgreiðslu skulda. Af hverju þurfa þær svona marga mánuði? Af hverju fá menn bara ekki laun fyrir að sitja í nefndinni og svo bara sitja menn fjóra tími senn, dag eftir dag eftir dag eftir dag og vinna og svo er hinu fjóra tíma notaði til þess að kaupa og láta vinna aðkeypta vinnu sem þarf til þess að nefndastarfi geti haldið áfram. Og þá getur í rauninni unnið miklu hraðar. Þannig að fyrir mér snýst það ekki það að það sé slemt að skipa nefndir. Þú þarft eins og að hafa nefndir þar sem að fólk hefur svigrúm til þess að vinna á fullu í skamman tíma og skila af sér. Og það er það sem ég held að menn hefði átt að gera núna. Að skipa slíka nefndir sem bara nánast, menn eru bara þess vegna í heilstags störfum við nefndavinna og bara eru að djöflast og rótast í málum. Nei, þetta tekur allt á langan tíma. Ég er algjörlega sammálaði. En það verður auðvitað að koma niðurstaða út úr þessum nefndum til þess að hægt sé að stíga næsta skref og er ekki verið að boða þetta sé að fara að skila núna í þessu mánuð og fyrir áramót. Þannig að þegar að svo niðurstaða kemur þá vonandi sjáum við betra á spilin. Ég virkilega vona það að Framsóknarflokkurinn og fulltrúar hans og Bjarni og þeir sem eru þann inn í rándum séu að sjá eitthvað miklu meira heldur ég er að sjá. Af því ég sé ekkert fram úr þessu sko hvernig menn ætla að standa við sér lofur en ég vona að þeir sem að segja bara menn er í örvæntingu að leita að merkjum það sagði við mig fjárfrestir eða maður sem að ef við komum mikið að fjárfrestingum á undanförnum árum og jafnvel eftir hrun og allt það hann sagði aldrei hafa séð eins mikið af peningum á Íslandi sem valdaði farfið, þar sem menn væru bara vissi ekki hvert er hægt að setja þetta, annars það er í einhver bankabréf eða einhver ríkisskuldabréf í staðum fyrir að koma sér í vinnu þar sem skapa störf og verðmætti og annað. Og þá er ég spurði því, þú ert einna mikilvægum leiðtogum sjálfstæðisflokksins á landsvísu sem bæjarstjóri í Kópavogi, Ármann, að ef að þú ekki veist eða skynjar frá þessum félögum okkar niður á Alþingi að þá er eitthvað að. Sko, í mínum huga er upphá endir alls, það er þessi höft. Til það að þau eru að skemma svo rosalega fyrir okkur ef að menn ætla að fara að fá framgang fyrir fjármagnið, þá geta ekki allir farið í að byggja blokkir. Það er ekki þannig. Það þarf að vera miklu meiri fjölbreytni. Og eins og ég fór á fyrirlestu með Heiðari Má sem er að sjá mikil tækifæri í Grænlandi. Það er rosalega erfitt fyrir okkur að stíga þar inn út af höftun. Þetta er hérna við bæjardyrnar hjá okkur. Þannig ef það er eitthvað sem við ekki efni á, þá er það þessi höft. Og ef þau fara ekki, þá verðum við með þennan lélega kaupmátt. Það þarf að auka kaupmáttin fyrst og fremst og ég veit að ég er ekki að segja neitt nýtt. En það gerist ekki í lokuðu hagkerfi, það gerist ekki nema hagkerfi opnist. Og þess vegna þurfa þessar, ekkert svo kölluð, þessar nefndir, þessir hópar og allir þessir sérfræðingar að fara að ljúka störfum svo hægt sé að bretta upp ermar og ganga í þessi verkefni og opna landið.
það skiptir öllu máli. Og þeir eru að vera tækifæri fyrir þeir að vera tala hérna innan. Já, og þeir eru að tala það hvort efna menningu eða ekki menningu. Það bara eitt sem við ekki efna á. Við höfum ekki efna á lokuðu landi. Við höfum ekki efna á gjaldeyrishöftum. Það þar sem þetta snýst allt það. Og talandi lækkun og niðurgreiðslu lána að jú það auðvitað gott að blessa en ef kaupmáttur eykst þá hefur auðvitað fólk miklu frekar efni að borga þessu lánum. Það aðalatriði. Það svona segi bara fókus erum eingöngu á það eða fyrst og fremst ekki eingöngu náttúrulega en fyrst og fremst verkefni númer 1 2 og 3 að opna landið og þá auðvitað hangir allt sama við það þessi hérna þessa skilanefndir og þessi kröfuhafar og allt þetta heila gimmick. Og Þeir eru þetta að vinna í þessu á fullu þótt við sjáum það ekki. Við viljum bara að fara núna að fá niðurstu nefndana, hópana, að fá að sjá það, svo við getum farið að sjá fram úr þessu, því að hérna, annars er fólk að bíða líka. Hvað áhrif hefur það á hakkir allir sig að bíða? Já, það er mjög slægt. Það er mjög góð upp. Já, þetta er alveg harfið sem að Ármann er að segja og og jafnframt sko þá Kópavogur ákveðið hagkerfi og hvað það hagkerfi að gera? Það að lækka skuldir borga niður skuldir það að auka kaupmátt fjölskyldnanna í Kópavogi einfaldlega með því að lækka álögur á bæjarbúa og betur má ef duga skalormann bæjarstjóri en þetta flott það verið að skapa tækifæri bæði í menningu og listum og það eins og þú nefndir áðan það verið að selja lóðir og það eru byggingakrannar út allan bæ það bæjarfélagið búið að skipa núna nýtta atvinnuvegaráð minnum að það heitir markastofu sem einfaldlega hefur það eina hlutverk að samræma aðgerð bæjarins og atvinnulífsins í bænum hvað getur Ísland gert? Þetta getur Ísland líka gert en mér langar ef að menn eru sammála það allavega við þrír að það sé að ganga vel í Kópavogi þá vil ég nú líka bara benda mönnum á þann málflutning sem að Július Vífill hefur haft á lofti hann eru þetta að tala nákvæmlega eins og við erum að framkvæma í Kópavogi það er svona skipti máli að það veljist góður leiðtogi og það verður Július Vífill ég vil líka minna bara að því ég var búin að lofa því það er prófkjör á Seltjarnarnesi á morgun og þar náttúrulega sem sagt, eins og annars staðar hjá síðmönduðum sjálfstæðisflokki öllum flokksbundnum mönnum boðið velkomið í partíði sko Þannig að því betri þáttöka í sem prófkjörum því sterkari sjálfstæðslokkur út allt land. Þannig er það. Halleluja! Jón Kristinn Ármann Káur, gaman að sjá þig. Hjá okkur gangið vel í Kópavogi, vonandi verði ekki innanflokks intrigur einhverjar til að skemma fyrir því hérna, flotta uppbyggingar, menningar og skólastarfi sem þetta fer fram. Þó ég sé borin og barnfættur á torfunni frá Guðrún og Göttu upp í Barmali, það eru svona cirka 700 metrar eins og krákan blífur, þá dáist ég að mjög margur sem þið eru að gera þarna. Á hérna á eftir Randver Þorláksson og Arnar Jónsson, Randver er komin aftur á fjallirnar og býður sínu viðmælandu til sín í Iðnó. Og síðan verður Úlfar að elda eitthvað gómsætt frá Horta og á þriðjudaginn höldum við áfram heimsókn okkar að Geirmundarstöðum sem að við sinnum frá fyrir þáttin í gær með sveiflu konginum Geirmundi Valdísinn og bóndanum á Geirmundarstöðum og þar sem við vorum í stofinu þar sem þetta byrjaði þegar hann byrjaði að æfa á tvei strákar úr sveitinni 14 ára gamall fyrir sem sagt 56 árum eða svo miðvikudagurinn, ekki glemma